Helo, fy enw i yw Gina Morgan a dw i'n uwch ddarlithydd ar gyrsiau addysg cychwynnol i athrawon yma ym Mhrifysgol Metropolitan Caerdydd. Dw i'n gyfrifol am y llwybr tar Cymraeg Uwchradd, sef y pwnc Cymraeg. Dw i hefyd yn cydlynu'r ddarpariaeth cyfrwng Cymraeg Uwchradd, sef y myfyrwyr sydd yn addysgu pynciau eraill trwy'r Gymraeg. Tipyn bach amdana i. Yn gyntaf, dw i'n dod o deulu heb lawer o Gymraeg, a dysgais i'r Gymraeg yn yr ysgol a'r brifysgol. Fy uchelgais pan oeddwn yn fach oedd siarad Cymraeg, a dw i mor falch fy mod nawr yn rhugl ac yn gweithio trwy'r Gymraeg yn y maes addysg bob dydd. Dwi wedi graddio mewn Cymraeg yn Prifysgol Caerdydd, a gwnes i ddoethuriaeth mewn Llenyddiaeth Gymraeg a Ffrangeg. Ar ôl dilyn y cwrs tar Cymraeg Uwchradd, buais i'n athrawes Gymraeg am nifer o flynyddoedd. Nawr dwi ym Met Caerdydd ac yn dysgu ar sawl cwrs yn yr Ysgol Addysg. Mae'r swydd yma yn cyfuno dau beth sydd mor bwysig i fi, fy nghariad tuag at y Gymraeg a fy angerdd tuag at addysgu. Fy maes arbenigol yn y cwrs tar ydy Cymraeg Uwchradd. Yn ogystal â gweithio gyda'r grŵp Cymraeg fel pwnc, Dw i'n diwtor gloywi, a rhan bwysig o fy swydd ydy cefnogi myfyrwyr gyda'u sgiliau iaith. Fy swydd fel tiwtor gloywi ydy cynnal, cefnogi ac annog pawb ar eu taith Cymraeg yn barod am eu swyddi yn y sector uwchradd cyfrwng Cymraeg. Mae'r byd addysg yng nghanol cyfnod o newid, gyda chwricwlwm newydd 2022 yn cael ei ddatblygu ar hyn o bryd yn yr ysgolion. Mae'r proffesiwn wrthi yn newid y ffordd mae athrawon yn addysgu, gyda llawer o gyd-weithio, dysgu gweithredol a dysgu dilys. Braint yw gweithio gydag athrawon y dyfodol. Fel roeddwn yn gweld y disgyblion yn datblygu yn yr ysgol, yn y cwrs tar dw i'n gweld ein myfyrwyr yn cyrraedd yn hyfforddeion ac yn gadael yn athrawon. Mae'r newid yn un sylweddol i lawer o fyfyrwyr, ac mae gweld ein darpar athrawon yn datblygu eu hyder a'u gallu i weithio trwy'r Gymraeg yn fraint ac yn anrhydedd. Dw i eisiau gweld ein myfyrwyr yn graddio o'r cwrs tar gyda'r weledigaeth, y wefr, yr angerdd a'r stamina i ysbrydoli'r cenhedlaeth newydd o ddysgwyr. Dyna beth sydd yn rhoi boddhad swydd i fi.